nambala imene anayika Ruth Nkandawire chakuti hey, mutumiziro ku ndalama yachipepeso. Nambala ija zapezeka kuti ndi ya munthu imene Ruth Nkandawire ali nayo ngongole ya 16 miliyoni. Dzulo intaneti yathu inagwidwa ndi chisoni, mantha komanso kudabwitsika, curiousness, kuti zimayi uyu Ruth Nkandawire wa mzinda ochokera ku Mzuzu waphedwa, chachitika njani? Koma zinapezeka kutinso kuti zimaoneka kuti wakuphayo wanyamulanso foni ya munthu wophedwayo, komanso anazambanso kuyika nambala ya munthu kuti iyayi chipepeso ngati mufuna kupepesa mutha kumaponya ku nambala imeneyi. So zinthu zake zinakhala ngati kuti zimadabwitsa kwambiri kuti kuti ndikuti zarani, koma munthu ameneyo ali kuti ndi aliyense lwa mafaka rest in peace munthu ameneyo ameneyo. Komano chisoni chimenechi chinangokhala mwakanthawi kochepa pamene anthu anayambanso kufufuza kuti koma pena pake teteni tizifunse mafunso angapo, pamene anayamba kalenso kumumulika munthu ameneyo kuti munthu ameneyo history yake ndiyotani. Pamene ndithu mapost ya 2025 amatuluka pa 11 February kuti Ruth Nkandawire adamangidwapo pa nkhani yake yakuti iyeyo it's like anasokoneza, anapanga business ndi mzake kutenga 41 miliyoni kuti iye aitente pangeni business, kenakonso iye uja nkutengaso mafoni enaso 7 amene mosema ma sim card ndi nkumayimba foni kumakhala ngati ndi makasitomala. Munthu uja anakanena ku polisi, iye Ruth Nkandawire adamugwira, adamuyika pa social media, aliyense adaona chimenechi ndithu chinayi chaka chatha. So anthu kenako anayamba kuganiza kuti ameneyo utapwali umene mkulu ameneyo ali nawo pa nkhani iyi, nkhani iyi ndiyovutiraponso kuti munthu ikhulupirirenso, ndiyofunika ndithu kulowa deep ndi kuzama kudziwa zoti kodi chachitika kwenikweni ndi chani. So anthu anamukhala ngati ali ndiko chisoni kwa nthawi kochepa, kenako after number zofunsa mafunso amene wampene aliyense amadzuka kuti no, tiyeni tifufuze bwinobwino tidziwe kuti chachitika njani. Ndiye munthu uja mutha kuona kuti pena pake amayankha message anthu amene amulembera, amalemba iye ayita amupha amene tampotokola khosi, iye ayita amutere, iye ayi kumatunza chithunzi chokha ngati amuvula, iye nkumanati amene tamugona, zambirimbiri zonse kuti izi za serious. Ife tangomupha chabe, something like that. Koma mmene timamudziwira munthu wakupha amene zina zodabwitsa kuti munthu wakupha wanji wamtundu wanji, chigenge mtundu wanji menechi, choti kupha munthu kutenga foni kumalemba, iye wangotumidwaso muda angogwira ntchito yake nguye nkukabisala. Iye ayi mafoni ene timapeza zonyasi, koma uyo analokhulupirika kwa amuna ake okha. Something fishy zinazo zokayikitsa. So nkhani ija inapeza kuona kuti then boom, after 2 hours 3 hours napeza kuti apolisi ku Mzuzu amangasa wakubanja kwa munthu amene anapita kukapanga report ku polisiko. So nkhani inaenda motel. Ruth Nkandawire analinso ndi ngongoleso inaso, apart from the za 41 zija zikenoko, koma analinso ndi ngongoleso yawo inaso imeneyo inali 16 million. So iyeyo samapereka ndalama ija. Kenako munthu anapita ku polisi, apolisi anamuimbira phone, uli kuti ndili kumangoji kwa apongozi anga. Alright, ukabwera uzaonekere ku polisi. Anati okay. Atachoka kumangoji kupita ku Mzuzu ku polisi kuchisana nani sanapiteko chimanapanga chake, anangopita ku lodge. Kenako anapita ku lodge 2 minutes. Iyeyo andi driver uja panali driver yo ndazi mayena awiri amene akwadziwa yekha kaya chibale
anapita ku polisi kukanena kuti Ruth Ruja kunangobwera anthu amutenga wasowa, anzangomuba ti wasowa. Munamete mafunafuna uchi? Yes. All right. Kenako mbamizi watu wazithuzicha. Hey wakuti. Wateri yayi wamuphedwa makuti. Kenako anthu aja anazapitaso kachikenaso. Ndi akuti amakambira kuti asakasinthe statement imene anayipereka. Koma atapita makujako akuti ma statement awo kenako anazamba somukhangati muusina choncho. Kenako apolisi mukudziwa amayenera kuti akamafufuza ayikeka ichosoni pambali kumano akuyeka intchito. Nde anthu aja anamangaso. Anthu amene anakasiya uthenga aja anamangaso. Inuyo munene bwino. Inuyo ndi amene mukudziwa kumene kuli Ruth Mkandawire. Therefore, pakati pano Ruth Mkandawire ali kuti still sakudziwikabe kuti ali kuti. Komano anthu still akuganizabe kuti zonse izizi nzabodza, zoti waphedwazi nzabodza malingananso ndi kasowedwe kwake. Komanso atapitanso ku polisi ya kumzuzu kuja nkomenenso anakapezanso kuti kuliso lipotiso lochokeranso ku Lilongwe polisi, kuchoka ku Lingadzi polisi, kuti iyeyunso akusakidwaso akufunidwaso chifukwa cha kusokonezanso 49 million malayi kwacha. Ndiye kusowa kwa mzimayi ameneyo zonse zikuchitikazi zikufananirana ndi wina wake katakwe ndithu. Sometimes we don't know, sitikudziwa bwinobwino kuti ali moyo chifukwa chithuzi zimene apereka cha fresh ndithu chongopangidwa magazi panchafupa and khangati wangogona. I don't mean iye uja kumene aliko, it's like akupanga proof funa kwauzi kuti kusadziwa kuti yayi ineru ndafadi ndithu ngatidwa ali iyeyo chifukwa anthu akayiya zoti sikuti ndigawenga yayi chimene chikupanga zimenezi. Anthu akuti yayi ndi iyeyo ndithu ndi iyeyo sikuti ndi wina yayi. Malinga ndi utambo aliso winanso umene amaudziwa kuchokera mwa mzimayi ameneyo. You understand? Ali kuti panopa still sikudziwikabe. Ali moyo kapena waphedwadi sizidziwikabe. Nanga muganizira strong opinion maganizo mwa anthu ambiri amalawo ambiri akuti yani maganizo mwa amalawo ambiri akuti munthu uyu akunamizira, munthu uyu kumene aliko ali moyo zimene akupanga izinsozi akupanga eka akulemba eka. Ero akuluakulu ndiye nkhani yake ya Ruth Mkandawire ma findings athu apeza to amenewo. So tiona kutsogolo kuti zikhala nthawi itali bwanji. Yeah, that's it guys, thank you so much. Maganizano ndo orani Malawian Cameras.